Hi students, today we are going to see 12th Max chapter application of matrices and determinants exercise 1.1. See the first sum, find the adjoint of the following matrices. The first one is 2 cross 2 matrix minus 3, 4, 6, 2. We are taking the first subdivision. For this solution, we are taking the solution for first subdivision. We are taking let A equal to minus 3, 4, 6 and 2. And then we want to find the adjoint of matrix, means we know what is meant by adjoint. Adjoint of matrix, adjoint of A is denoted by ADJ of A. And then what is mean by adjoint A? Cofactor of a matrix. That is, adjoint of A means transpose of its cofactor. Transpose of is a cofactor of matrix. Transpose of a matrix. Aij is nothing but cofactor. Cofactor of a matrix is denoted by cofactor of A is denoted by Aij. And then we want to know the sign of the cofactor. What is the sign of general form of matrix? 2 cross 2 matrix means first entry we get plus, second entry we get minus, and then we get minus plus. Already we have studied in the previous year. This is the sign. What is mean by adjoint means transpose of its cofactor. Cofactor is denoted by Aij. That's all. First we are going to find adjoint cofactor of A. Cofactor of A, that is Aij matrix. Here, what is cofactor of 3? Minus 3 means you want to eliminate its corresponding column and row. We get 2. What is the sign? Plus. That's all. And then cofactor of 4 means eliminating its corresponding row and column. We get 6. What is the sign here? Minus. I want to take minus here. And then cofactor of 6 means eliminating its corresponding column and then row. What we get? 4. What is the sign of this entry? Means we get minus. That's all. And then cofactor of 2 means what? Eliminating its column and row. What we get? Minus 3. What is plus? Sign is plus. Therefore, directly go for 3. Aij. And then therefore, adjoint of A. Adjoint of A is nothing but transpose of its cofactor. Now we are transposing this matrix means what we get? This row into column means 2 comma minus 4 and then minus 6 minus 3, and this is the adjoint of A. That's all. And then see the second subdivision sum. Here also we are taking let A equal to 2, 3, 1, 3, 4, 1, 3, 7, 2. And here, before that we know the sign of 3 cross 3 matrix, how to find the cofactor and its sign means, and we know in shortcut we have this entry. First entry A1 we have plus and then minus plus minus plus minus plus minus plus, and this is want to keep in mind. That's all. And first you want to find the cofactor of A. Cofactor of A, that is Aij equal to, then here cofactor of 2 means is eliminating corresponding column and then row means what we get here. This is the submatrix, and then taking determinant means 4 2s are 8 minus 7 1s are 7. Let's cross, and this is plus only. And then cofactor of 3. Cofactor of 3 means what we get? Eliminating corresponding column and row. We get 3 1 3 2. What is the sign here? Minus. And here 3 2s are 6
minus 3. And then cofactor of 1 means what we get here, eliminating row, column and row, we get 3, 4, 3, 7. That is 7 3s are 21 minus 12. What is the sign here? Plus only. No need to put sign plus and all. Okay, is understood. And then we are going to second row. What is the cofactor of 3 means? What we get here, eliminating is corresponding row and column, means what we get here 3 1 7 2. And what is the sign here? Minus. Here 3 2s are 6 minus 7. And then cofactor of 4 means same way while eliminating is row and column, what we get 4 2 2s are 4 minus 3. And then cofactor of 1 means what we get here, eliminating row and column means 7 2s are 14, 7 2s are 14 minus 9. What is the sign here? Get minus. And then cofactor of 3 here, cofactor of 3 means here we get 3 1s are 3 minus 4, and the sign is plus. And here cofactor of 7 means what we get here, eliminating is corresponding row and column means what we get 2 1s are 2 minus 3, and what is the sign here? We get minus. And then cofactor of 2 means eliminating row and column, what we get 4 2s are 8 minus 9. Okay, and then finally 8 minus 7, 1, 6 minus 3, 3, we get minus 3. And then 21 minus 12, we get 9. 6 minus 7 minus 1, in minus into minus, plus 1. 4 minus 3, 1, we get 1. And then 14 minus 9, 5, minus that we get minus 5. 3 minus 4 minus 1, 2 minus 3 minus 1, minus into minus, plus 1, 8 minus 1 minus 1. And this is adjoint matrix. The symbolic notation is there. And then what is adjoint of A? What is adjoint of A means it's transposing its cofactor, that is we are transposing Aij transpose. Here transposing we get 1 1 minus 1. Here column into row, and then second column into row, minus 3 1 1, and then 9 minus 5 minus 1. And this is the adjoint of the second division, that is 1 1 minus 1 minus 3 1 1 9 minus 5 minus 1. That's all. And then we pass on to third subdivision, that is we are taking third subdivision. We are using we are taking let A equal to this one. Let A equal to 1 by 3 2 2 1 minus 2 1 2 1 minus 2 2. Okay, and we are using for this we are having constant and matrix. We are using this format to solve this sum. This is adjoint A. For example, suppose we are having this one property is given, adjoint of Ka means we have k power n minus 1, and then adjoint of A want to find. And this we are going to use this property. In the property that we use adjoint of Ka means k power n minus 1 adjoint of A அப்படின்ற property தான் நம்ம இந்த சம்க்கு யூஸ் பண்ண போறோம். இங்க கான்ஸ்டன்ட் என்ன இருக்குது அப்படினு பாத்தீங்கன்னா 1/3. What is n means order. What is order here? N means order of a matrix. Order here n equal to 3. And therefore here to find adjoint of A means adjoint of A means 1/3 whole power n minus 1 means 3 minus 1, and then adjoint of this matrix 3 minus 1 adjoint of 2 2 1
minus 2, 1, 2, 1, minus 2, 2. First, we are going to find the cofactor for this. A cofactor of a matrix here. Cofactor of A equal to. And we know what is the sign of cofactor? Aij plus minus plus minus plus minus plus minus plus. And this is a sign of a cofactor. I want to always keep in mind to find the cofactor. And here cofactor of A means cofactor of 2. What we get cofactor of 2 means here 2 ones are 2 and then 2 twos are minus 4. Already we have plus 4. What is the sign? Here plus only. And then go for second one. Cofactor of 2 means we have minus. That is 2 twos are minus 4 minus 2. And then cofactor of 1 means sign is plus only. And then eliminating corresponding row and column. இங்க என்ன கிடைக்கும் நம்மளுக்கு இங்க minus 2 twos are 4 plus 4 4 minus 1 and then cofactor of minus 2 அடுத்த this position இந்த பொசிஷனுக்கு என்ன சைன் இருக்கு மைனஸ் இருக்கு அப்ப நம்ம என்ன எடுத்துக்கோம் இங்க மைனஸ் எடுத்துக்கோம் ஃபர்ஸ்ட் அதுக்கு ரோ கரஸ்பாண்டிங் காலம் ரோ எலிமினேட் பண்ணலாம் காலம் எலிமினேட் பண்ணா என்ன கிடைக்கும் 2 twos are 4 2 ones are minus 2 we get plus 2 that's all and then cofactor of 1 அப்ப அதுக்கு நேரா இருக்க காலம் அதுக்கு நேரா இருக்க ரோ எலிமினேட் பண்ணா நமக்கு என்ன கிடைக்கும் 2 twos are 4 minus 1 அதுக்கு அப்புறம் cofactor of 2 அதுக்கு என்ன சைன் மைனஸ் அப்ப நமக்கு என்ன கிடைக்கும் 2 அப்படினா அதுக்கு நேரா இருக்க ரோ காலம் எலிமினேட் பண்ணிட்டா 2 twos are minus 4 2 twos are minus 4 2 ones are minus 2 இதான் நமக்கு கிடைக்கும் அடுத்தது cofactor of 1 cofactor 1 என்ன பிளஸ் தான் இருக்கு அப்ப அதுக்கு நேரா இருக்க ரோ காலம் எலிமினேட் பண்ணிட்டா நமக்கு என்ன கிடைக்கும் 2 twos are 4 minus 1 அடுத்தது minus 2 ஓட cofactor அதுக்கு என்ன சைன் மைனஸ் அப்போ அதுக்கு நேரா இருக்க ரோ காலம் எலிமினேட் பண்ணிட்டா நமக்கு ரிமைனிங் என்ன இருக்கு 2 1 minus 2 2 that is 2 twos are 4 plus 2 and then cofactor of 2 அதுக்கு சைன் என்ன பிளஸ் தான் அப்ப அதுக்கு நேரா இருக்க ரோ காலம் எலிமினேட் பண்ணிட்டா ரிமைனிங் நமக்கு என்ன கிடைக்கும் இந்த மேட்ரிக்ஸ் தான் கிடைக்கும் அப்போ அது டிட்டர்மின் அதுக்கு வேல்யூ கண்டுபிடிச்சா என்ன கிடைக்கும் 2 ones are 2 plus 4 that's all and then now simplifying this 2 plus 4 6 here minus 6 plus 6 கிடைக்கும் 4 minus 1 3 கிடைக்கும் இங்க 4 plus 2 6 we get minus 6 4 minus 1 3 இங்க என்ன இருக்குங்க minus 4 minus 2 minus 6 minus into minus plus 6 கிடைக்கும் 4 minus 1 3 கிடைக்கும் 4 plus 2 6 minus 6 2 plus 4 6 கிடைக்கும் and this is cofactor that is Aij matrix of 3 cross 3 first you want to find adjoint A அதுக்கு நமக்கு என்ன வேணும் இது அப்ளை பண்ணும்போது நமக்கு என்ன கிடைக்கும் இதுல இருந்து நம்ம என்ன காமன் எடுக்கலாங்க and this what is 1 by 3 whole power 9 means therefore adjoint of A means இது என்ன 1 power 3 3 minus 1 2 அப்ப நமக்கு என்ன கிடைக்கும் 1 by 9 கிடைக்கும் அப்ப இதோட கோஃபேக்டர் தான் நமக்கு இது கிடைச்சிருக்கு என்ன கிடைச்சிருக்கு கோஃபேக்டர் அப்படின்னு பாத்தீங்கன்னா 6 3 minus 6 3 6 3 minus 6 6 you want to transpose this 1 by 9 transpose பண்றோம் அதே போல simultaneous இதுல இருந்து நம்ம என்ன transpose பண்ணிடுறோம் transpose பண்ணா நமக்கு என்ன கிடைக்கும் அப்படினு பாத்தீங்கன்னா 6 minus 6 3 கிடைக்கும் அடுத்தது 6 3 minus 6 அடுத்தது 3 6 6 கிடைக்கும் இதுல நம்ம என்ன காமனா எடுக்கலாம் இஸ் மல்டிபிள்ஸ் ஆஃப் 3 ஆ இருக்கு அப்ப எல்லாத்துல இருந்தும் நம்ம 3 காமனா எடுத்தோம் அப்படினா ரிமைனிங் என்ன இருக்கும் 3 2s are 6 இருக்கும் அடுத்தது -2 அடுத்தது 1 இங்க 3 2s are 6 அப்போ 2 இருக்கும் இங்க 3 1s are 3 and then -2 இங்க 1 இங்க 3 2s are 6 அப்போ 2 இருக்கும் get cancel 3 3 3s are
9. Finally, adjoint of A. What is adjoint A? Means 1 by 3, 2 minus 2, 1, 2, 1 minus 2, 1, 2, 2. And that's all. This is adjoint of A matrix. This is one model. இங்க என்ன நம்ம property apply பண்றோம்? Adjoint of KA means K power n minus 1 adjoint of A. இது ஒரு model sum. Thank you students. Thank you for watching this. Please subscribe for my channel Sarvana Max Online. Thank you students.